Апрезидиум аҵарауаа реилатәара аартуа, аҵарадыррақәа ракадемиа аиҳабы Зураб Џьапуа адоктортә диссертациақәа зыхьчаз аҵарауаа ирыдныҳәало иазгәеиҭеит, ас еиԥш иҟоу аҳәынҭқарратә дипломқәа еиҿыркаарц ргәы иҭоуижьҭеи кыр шҵуа. Иара иҳәеит, раԥхьаӡа аҭҵааратә институт ашьақәгылара шыҟалаз. Исгәалашәоит, ианхацдыркыз ҳаиҳабацәа, академиа аныҟала ашьҭахь, академиа анеиҿкаахьа ашьҭахь, аԥсуа ҭҵааратә институт ала ҳалагеит, избанзар уа ҳалшарақәа еиҳа еиҳауп. Нас ауниверситет, зҳәаз еиԥш, анцәа иҳәозар, егьырҭ ҳаинститутқәа рҿгьы алшара ҟалоит маҷ-маҷ. Изысҳәо, убри зегьы еиҿызкааз раԥхьа дгылоуп академиа аԥхьатәи ахада, аԥхьатәи апрезидент Шоҭа Хьычиԥа, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, егьшәыдысныҳәалоит иахьатәи ахҭыс. Зураб Џьапуа адоктортә диссертациақәа зыхьчаз рнапаҿы идиркит аҭҵаарадыррақәа рдоктор ҳәа ахьӡ зырҵабыргуа адипломқәа. Урҭ ранашьахеит аҭоурыхҭҵаарадыррақәа рдокторцәа Валери Бигәаа, Омар Маан, Аслан Аҩӡба, апедагогикатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор Альдона Ажьиба, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор Леонид Саманба, Иван Ҭарба, афилософиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор. Валери Бигәаа идоктортә диссертациа азкын аетнографиа. Иара уи инапы алакуижьҭеи акрааҵуеит. 10-натә аахижьҭеи абар 40, 45 шықәса ҵуеит, аетнографиоуп сызҿу. Уажә хаҭалаҵәҟьа сара сызҿу абри аԥсуа жәлар рытрадициатә дин ауп. Убри иазкны кыр усумҭақәагь скьыԥхьхьеит, исымкьыԥхькәазгьы ыҟоуп, ихиоуп дара, абри ҳазҭало ашықәс азыҳәан шәҟәны, ашықәс анҵәамҭа азыҳәан шәҟәны иҭсыжьырны сыҟоуп, анцәа иҳәозар, иҟасҵароуп. Аҭоурых иазкынгьы исымоуп сара ҩбаҟа шәҟәы арҵагатә цхыраагӡақәа. Уи рхы иадырхәоит ашкол аҟны, ашкол аҟны аҵара аларҵоит. Иара убас аҵарауаа злахәыз апрезидиум аҟны акандидаттә диссертациақәа зыхьчаз аҭҵаарадырра акандидат ҳәа аҳәынҭқарратә дипломқәа ранашьан. Михаил Гәымба, аҭоурыхҭҵаарадыррақәа ркандидат, Ольга Ваканиук, Приднестровиатәуп, 2013 шықәсазы Аԥсны илыхьчеит, илыхҵоуп апедагогикатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат ҳәа ахьӡ, иара убас Саида Возба, аҭоурыхҭҵаарадыррақәа ркандидат, Асҭанда Ҳашԥҳа, аҭоурыхҭҵаарадыррақәа ркандидат, Наала Касланӡиа, Фатима Кәарҷелиа, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидатцәа. Фатима Кәарҷелиа лкандидаттә диссертациа азкын аԥсуа бызшәа алексикатә стилистика апроблема хадақәа. Напхгаҩыс длыман афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор Лели Ҳагба. Аԥсуа лексикатә стилистика ашьақәгылара апроцесс ацара иаҿуп, иҟоуп, еилыкка ишьақәгылахьеит ҳҳәар ҳалшоит аҭҵаарадырраҿы, афилологиаҿы, аҭоурыхҭҵаараҿы дара иара убас еиԥш ахархәагақәа реицааира шьақәгылахьеит, иуҳәаратәы еилыкка, зегьы рыла иаҿиара амҩа ишану, даҽа бызшәак ишаҵамхо, абри ҳаҭҵаара иаҳдырбеит ҳәа сгәы иаанагоит. Аҭҵаарадырраҟны зҽалызкааз дрыдныҳәалеит Аԥсны аҵареи аҭҵаарадыррақәеи рминистр Адгәыр Какоба. Аилатәара иалахәыз ҳазҭало ашықәс ҿыц рыдныҳәало иазгәеиҭеит, имҩаԥгаз аус хра злоу акы акәны дшахәаԥшуа. Ишәыдысныҳәалоит иахьа аԥхьаӡа акәны абра актәи адиплом ҳәа инаркны зыхьӡ ҳәаз фҩыуаак адоктортә диссертациа зыхьчази, даҽа фҩыуаак акандидаттә диссертациа зыхьчази. Ари аҩыза ахҭыс даараӡа ҳаԥсуа ҭҵаараҿы акәым, иара Аԥсынра ахьӡ аҭыгара азыҳәан акрызҵазкуа усны ишыҟалаз. Адиссертациақәа Аԥсны ихьчо анаҩсан Аԥсны анҭыҵгьы абра ирхьчаз адиссертациа агәра рго аҟаҵара азыҳәан абри амҩахь ашьаҿақәагьы рыҟаҵара ҳаҿуп. Аҵыхәтәаны имҩаԥгаз аилатәара аихшьаала ҟаҵо аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аиҳабы Зураб Џьапуа иҭабуп ҳәа раиҳәеит аусмҩаԥгатә аиҿкаараҟны ацхыраара рызҭаз аҵареи аҭҵаарадыррақәеи рминистрра, иара убас аҵарауаа. Асмаҭ Шьакаиа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.